tallimanngormat akissarsisoqarpoq ullumilu qaammat naalluni. Aningaasarsisimaarlutillu sulinngitsoortartut imigassamik ikiaroornartumillu ilai atornerluisuusarput. Oqarsigaangama, suliartinngitsoortarpunga. Allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluaritsi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Aalisarnermut naalakkersuisunngorlaap Hans Enoksenip naalakkersuisutut sulinermini ullormi siullermi KNAPK Aalisarnermullu Siunnersuisoqatigiit ataatsimeeqatigai. Aalisarnermullu naalakkersuisuusareersimasoq isumalluarfigineqarpoq. Aalisarnermut naalakkersuisunngortup nalinginnaasumik sulinermini ullormi siullermi Aalisartut Peqatigiit Kattuffiata ataatsimeeqatiginerani ersarsippaa aalisarneq pillugu soqutigisaqarluinnartuunini. Naapinni siulleq taava suleqatigiissutissat suusinnaanersut aammalu qanoq tumi suleqatiginnissamik oqariartuuteqarnissarput taanna siullermik apuukkusupparput. Hans Enoksen 2001-imi 2002-mut aalisarnermut naalakkersuisuuvoq. Taamanikkumiilli aalisarnermi ajornartorsiutit allanngorsimapput, soorlu KNAPK-miit oqaatigineqartoq aalisarsinnaanermut akuersissutit amerlavallaat tunniussuunneqartalersimasut. Tamannarpiarlu Sulisitsisut Peqatigiinniit KNAPK-miillu uparuarneqartarnikooreerpoq. Marluullutik aamma politikerinut taamanikkut kaammattuuteqaraluarpoq, sukkavallaamik uani alloriartoqalersoq, ajornartorsiutinngoratarsinnaasut taakku misissorneqaqqaartariaqartut. Ajoraluartumilli tassa taamatut pisoqanngilaq taamanikkut, tassalu tamatuma kingunerisaanik tassa ullumikkut makku ajornartorsiutit pipput. Naalakkersuisunngorlaap pingaartitarivaa aalisagartassiissutit tamakkerlugit nunatta aalisartuinit pisarineqartarnissaat. Aalisagartassiissutaasartulli nunatta aalisartuinit tamakkerneqartalissappata aalisariutit nutarterneqarnissaat pisariaqarpoq. Naalakkersuisunut siunnersuisartoqatigiinni kingullermi ataatsimiinnitsinni immitsinnut suliakkerpugut suleqatigiissitaliorlugu, tamannarpiaq aaqqissuunneqarnera aallartissagipput, tassalu sinerissap qanittuani aalisariutigillisarnissaq aammalu pisassanut naleqqussaanissaq pissasoq, tassalu suleqatigiissitaliat soorunami atuisut peqatigilluinnarlugit suliarineqassaaq. Aalisarnerlu pillugit aaqqiaginngissutaasartut sukumiisumik oqaloqatigiissutigisarnissaat ullumikkumiit aallartittoq kattuffimmiit erseqqissarneqarpoq. Allaanerusumik isumaqartoqalersimappat taava saneqqunneqarsinnaanngilaq oqaloqatigiinnissaq. Tassalu taanna aamma uagut aamma isumaqatigilluinnaqqissaarparput, taamaammat neritorujorujussuuvugut oqaloqatigiinnerit matumani annertusineqartariaqartut, taannalu tamaannatta isumaqatigiissutigivarput, tassa taanna nuannersuuvoq. Naalakkersuisunngorlaammiit Inatsisartut nutaat saassavagut. Inatsisartunut ilaasortat nutaat ullumi ivertinneqarput. Inatsisartunilu ataatsimiititaliani ilaasortaaffissat inuttalersorneqarlutik. Inatsisartuni ataatsimiititaliat 16-iusuni ataatsimiititaliat qulit Siumut siulittaasuuffigilerpai. Inuit Ataqatigiit arfinillit siulittaasuuffigilerlugit. Ataatsimiititaliani siulittaasutut ivertinneqartut nutaartaqarput, taakkulu ulapputissaqarput. Inatsisartunut ilaasortat matoqqasumik ataatsimeereerlutik ataatsimiittarfimmiit nuannaarlutik aniapput. Ataatsimiititaliani sulinissaminnut qilanaarunarlutik naammagisimaarinnipasipput. Soorlulu misilitsikkiartorlutik allaffimmut isertartut nuannaarlutillu angusisimallutik anillaqqittarlutik. Pappiaraatitik qimerloortarpaat. Ataatsimiititalianiliuna suliassaqarfitik qulakkeertiteraat. Ataatsimiititaliani siulittaasunngortut ilai suliassat suut pingaartinneraat apeqqutigaagut. Majoria ineriartortinneqarnera aammalu tassanngaanniit inuusuttut ilinniarfinnut aammalu suliffinnut ingerlariaqqinnissaa taanna pingaartorujussuartut isigivara. Inuussutissarsiorneq aamma siuarsarnissaa inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliap siulittaasuata pingaartitaraa. Inuutissarsiornermut ingerlariaqqinnissaq, inuutissarsiornerit siuarsarnissai, aammalu tassani inuutissarsiornermi periarfissat assigiinngitsut, aammalu nunanut allanut niuerutaasinnaasunik ujartuinissaq taanna pingaartorujussuartut isigivara. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisuusimasoq Karl-Kristian Kruse maanna aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasunngortup nammineq naalakkersuisuunermini iluatsinngisani maanna pingaarnertut suliassarilerpaa. Tassa uani ataatsimiititaliaminngaanniit pingaarnertut malinnaavigalugu suliaq naammassiniagassarput tassaavoq aalisarnermut inatsisissap suliarineqarnera piviusunngortinneqarluni naammassineqarnissaa taanna naalakkersuisunut uteriissutigisassatut pingaarnersarivaat taanna. Ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliami siulittaasunngortup Laura Danaik inunnik isumaginninnermi siunnersortitut ilinniarsimasut naammattut nunatsinni piugaluarlutik amigaataanerujussui siullertut iliuuseqarfiginiarpaa. Kommunit sulisussaaruttarnerat taanna iliuuseqarfiginissaq ima pingaarnertut taanna suliarissallugu aalajangiussimavara. Jens Immanuelsen, aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasuuginnassaaq. Angutit inuusuttuaqqat marluk arfininngormat unnukkut umiatsiaaqqamik angalanerminni nunamut aporput. Angutillu aappaa 18-inik ukiulik ajunaarluni. Ajunaarneq Nuup Paamiullu akornanni Qeqertarsuatsiaat eqqaani pivoq. Apornerminni 18-inik ukiulik nunamut tussimavoq aqqunartiterlunilu. Niaqqukkut aqqunartiternini unnuap ingerlanerani Qeqertarsuatsiaat napparsimaviani toqqutigaa. Taavalu qulequtaasatsinnut ullumikkut aningaasarsisoqarpoq. Tallimanngormallu aamma aningaasarsisoqarnikuulluni. Aningaasarsisoqartillugu sulinngitsuukkalisoqartarnera ajornartorsiutaasoq sapaatip akunnerata siuliani sammingaatsiarparput. Soorliuna sulinngitsuukkulaneq aqqusarneqartartoq. Nunatsinni sulisartut akornanni sulinngitsuukkulaneq suliffeqarfippassuarni ajornartorsiutaavoq. Suligallarama oqarsigaangama suliartinngitsoortarpunga. Sulinngitsuukkulaneq Susanne Larsenimut ulluinnarsiutaavoq. Sapaatip akunneranut marloriarlunga ullut 14 ingerlanerani immaqa ullut sisamariarlunga sulinngitsoortarpunga. Soo. Tassa imigassaq peqqutaalluni. Kommuneqarfik Sermersuumit sapaatip akunnerata siuliani nalunaarutigineqarpoq akissarsiffinni sulinngitsoortarnerit kommunip utoqqarnut sullissineranut aningaasanik 8 millionit 9 millionillu akornanni ukiumut naleqartartoq. Tassa utoqqarnik sullissisuni inuit qulit ulluinnarni napparsimasarnerat nalinginnaasartoq Kommuneqarfik Sermersuumit oqaatigineqarpoq. Aningaasarsiffimminnili inuit 26 napparsimasarnerat nalinginnaasuulluni. Tamanna Susanne Larsenip ilisarilluinnarpaa. Ima aningaasanik takugaangama, tassami eqqarsarnanga imigassanik aanngaarniutinik atortarpakka. Susanneli kisimiinngilaq. Gunnar Egede tamanna aamma ilisarisinnaavaa. Kammalaateqarpallaarluni imigassaq qanillisarpoq suliffissaq aqiissaq puigorlugu. Ajuppat suliffik pingaaruteqaraluarluni. Allatut erneqaaq imigassaq aqqutigalugu unittarpugut. Susannemut uteqqeriarta. Susanne qaammatit qulingiluat suliffeqanngilaq. Sulinngitsuukkulaninimi pissutigalugu soraarsitaavoq. Siunissamullu anguniagaqarpoq. Katsorsartikkusukkaluarpunga. Taanna paasiniaaqattaarpunga qanoq iliussallunga. Suli ukiut ikikkama imigassaq aanngaarniutillu atorpallaarakkit. Immiussinera naammassilluinnalerlugu Susanne nuannersumik tusarlerneqarpoq. Aqaguminngaanniit ima vikariulersunga perorsaavimmi. Ullaakkut arfineq-pingasunuussaanga taava sisamat tungaanut. Qanoq imernaveersaartigissavit? Tassa taanna imigassaq aanngaarniutillu qimanniarsarissavakka. Alalaarlugit suliffik pingaartillugu suliniarsarissaanga. Qujanaq. Takuss. Laasson V. Immanuelsen tamassa. Illit imigassamik aanngajaarniutinillu atornerluisuusimavutit, katsorsartinnerpilli kingorna atornerluisuujunnaarsimallutit. Uani ilanngutassiami tusarparput imigassamik aanngajaarniutinillu atornerluisuuneq pissutigalugu sulinngitsoortoqartartoq. Atornerluisuulluni sooruna taama suliffimmi paarsiniarneq ajornartigisoq? Tassami misigissutsikkut qamani atugarisat, immaqalu aamma meeraanerminngaanniilli aallaaveqarsimasinnaasut suliarineqanngitsut, kalitaralugit inooruusaarnermi oqimaalligaluttuinnartut, kamannarsigaluttuinnartullu eqqarsaatigisarsimassavaat pinngitsoorani. Uanga nammineq imminut eqqarsaatigissaguma taamaannikuuvunga, oqartarnitsitut tarnima nalunngissusaata ilisimajuaannarpaa meeragallarama mali qanoq atugaqarnikuusimalluni. Taamaattumik imigassamut ikiaroornartumullu qimaaneq, misigissutsit oqimaappallaarmata qimaasariaqarneq taanna uanga aamma aqqusaarnikuuara. Taamaattumik misiginneqatigisorujussuuakka uku oqaluttut aammali iluatsilluarnissaannik kissaallugit. Imigassartorunnaarsimanngikkaluaruma massakkut sumissimassagaluarpit? Eqqarsartarpunga immaqa ilioqqarfimmiissagaluarpunga. Imigassamik ikiaroornartumilli nakkaalluinnarnerma nalaani naaggaarsinnaanngilluinnarama. Aamma misigissutsikka taakku eqqaasakka aamma suliarineqanngitsut annernarsigaluttuinnarnikuupput naggatissaa tikillugu. Taamaattumilli ilimagisarpara atuiinnarsimagaluaruma toqoreersimassagaluarlunga, ilioqqarfimmiissagaluarlunga. Ukua akissarsiffimmi sulinngitsoortartut ikilissagaluarunik taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Nalinanngilaq ullormiit ullormut taanna allanngortinneqarsinnaanngitsoq. Kisianni siunissaq eqqarsaatigalugu iliuuseqartoqarsinnaassooq. Soorlu eqqarsaasersortarninni siunnersuutigerusuttarnikuuara aammalu Facebook aqqutigalugu allattarnikuullugu, meeqqaninngaanniit misigissutsinik aqutsisinnaaneq, qanoq iliortoqarsinnaaneranik immaqa ilinniartitsilersinnaagaluarutta aamma angajoqqaat peqataanerisigut taavalu meeqqat atuarfiit peqataanerisigut immaqalu aamma unnukkut inuusutut ornittagaa ilanngillugit, tamakkuneqatigiilersinnaagaluarpata siunissaq ungasinnerulaartoq eqqarsaatigalugu immaqa imigassat ikiaroornartallu aqqutigalugit qimaasartut immaqa, tassami atuivallaarlutik ila inuiaqatigiinni ilaatigut kivitseqataasinnaanngitsutut taaneqartartut immaqa ikilissagaluarput. Qujanaq pulaarsinnaagavit. Qujanaq. Steffen Ulrik Lynge mittarfiinnik tallilerinissamik suliaqartussatut Kalaallit Airports A/S-imi pisortaaninngorpoq. Piginnaasalimmik pisortassarsioreerlutik Steffen Ulrik Lynge toqqarpaat. Ingeniøritut ilinniagaqarpoq sinerissamilu mittarfiliortitertoqarmat sanaartornermut pisortatut atorfeqarsimalluni. Naalakkersuisoqarfimmi pisortaasimavoq kiisalu ineqarnermut attaveqarnermullu naalakkersuisuusimalluni. Allaffissornikkut aqutsinikkullu akisussaaffiup Steffen Ulrik Lyngemut tunniunnissaa toqqissisimaffigiluinnarpara. Taannami aqutsinikkut misilittagartuujummat aamma Kalaallit Nunaanni mittarfeqarfinnik sanaartornermut tunngatillugu. Kalaallit Airports A/S-imi siulittaasoq Leo Larsen oqarpoq. Ukioq manna kapisilinniarneq unnugu unnuaqeqqanut unissaaq. Kapisilinniarneq inerteqqutaalissammat qassutit tamaasa qaqerneqassasut aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfik nalunaarpoq. Sunngiffimmi inuussutissarsiutigalugulu aalisartut kapisilittarisimasatik aalisarnermut akuersissutinik naalakkersuisoqarfimmut nalunaarutigissagaat aamma nalunaarutigineqarpoq. Massakkut angallatsimut tunngasumik. Nunatta angallatsivia kommunini sisamaasuni tamani najuutilertussanngorpoq. Qaqortumimi angallatsivik Ulu Travel angallatseqatigiiffimmiit pisiarineqartoq ullumi saqqummiunneqarpoq. Ulu Travelimut oqarasuaamut sianertoqarpat? Ulu Travelimik najaaq. Naggammik ullumikkut taama oqartussaavoq. Eqqumiissaqaaq soorunami. Aamma kisianni allannguinissamut qilanaarpunga. Periarfissat nutaat allat ammassammata. Aap, qujanaq. Ulu Travel 2010-mili Najaaraq Skifte Møllerimit ingerlanneqarpoq. Tamanna oqaluttuaannanngulerpoq. Assigiinngitsut tassani peqqutaapput. Piffissanngorsaralugulu aalajangiinissaq. Tassanilu tulluartillugu nunatta angalatitsivianut atalernissaq suleqataalernissarlu. Nunatta angalatitsivia ullumikkut 31-nik sulisoqarpoq. Marlunnillu ilinniartuuteqarlutik. Qallunaat Nunaanni allaffeqareerpoq kiisalu. Allannguutitut taasinnaavara ila nunatta angalatitsivia sinerissami allaffeqareerpoq Ilulissani, Sisimiuni Nuummilu. Taava aamma Kujataani peqalissaaq. Grønlands Rejsebureau har længe ønsket at være fysisk til stede i Syd- Nunatta angalatitsiviata sivisuumik kissaatigisimavaa nunatta Kujataani angalatitsiveqalernissaq. Taamaalilluni nunatsinni kommunini sisamani tamani allaffeqalernissaq. De fire kommuner, der er i Grønland. Grønlands Rejsebureau suli Nunatta angalatitsivia isorartuumik sullisserusuppoq. Ved netop at være fysisk til stede. Sullitagut atuisut qanimut sullissinnaalissavagut. Qanoq ikiorsinnaavakkit? Taamaalilluta sinerissami angalaneranni annertunerusumik kiffartuussinnaalerlugit. Så vi glæder os rigtig meget til at Qaqortumiilernissarput Kujataanilu takussaalernissarput qilanaaqaarput. Til at komme til Qaqortoq og til at blive synlige i Sydgrønland. Najaararlu isumalluarpoq. Sinerissami ila annerusumik suleqatigiinnissarput takorloorpara. Kissaatigalugulu aamma takornariaqarnerup tungaatigut tunuliaqutaqarlualeriarutta sullissilluarnerulersinnaanerput. Aap, bye. Islandimi Inatsisartunut, tassa Altingimut, arfininngormat qinersisoqarmat partiit arlaannaalluunniit ajugaasutut suaarutigineqarsinnaanngilaq. Taamaattorli Islandimi partiit anginersaat Selvstændighedsparti qinersisartut 29 procentiinit qinerneqarpoq. Maannali isumaqatiginninniarnerit ilungersunartut aallartinneqartussanngorput. We are leading in all constituencies. We are gaining, Selvstændighedspartiimi siulittaasoq Bjarni Benediktsson partiit allat marluk peqatigalugit naalakkersuisunngortitsiniartussanngortoq Ritzau allappoq. Angerlarsimaffeqanngitsut maanna saassavagut. Angerlarfissaqarluni toqqissisimanartuusoq tamatta nalugunanngilarput. Naak angerlarsimaffeqanngitsut ilaat isumagineqarluaraluarlutik asanninnermillu tuniorarneqarluaraluarlutik siunissaat nalunarpoq. Nalusarpaammi sumut piumaarnerlutik, neriulli kisiat pigaat. Angerlarsimaffeqalernissamik neriuutillit ikiliartunngillat. Annertoorujussuarmik ajornartorsiutaapput tamaani Nuummi. Uani ilanngutassiami inuit angerlarsimaffeqanngitsut sammineqanngillat. Kisiannili uumasut angerlarsimaffeqanngitsut. Qimmit aallaamasut akornanni Molly immikkuullarissuusoq malunnarpoq. Molly isigisai ajulaarput, pitsorlulaarpoq. Pualalaarpoq. Kisianni eqqissisimasorujuk. Tiikki Molly. 13-it missaanik ukioqarpoq, utoqqalimmallu inuttaasa anisissimavaat. Isumaqarmat periarfissinneqaqqissinnaasoq toqutaaginnarnani. Kalaallit Nunaanni uumasut ikinngutaannut inissinneqarallarsimavoq. Takuinnarlugu nuannaartuuvoq, isumagineqarluarpoq, asanninnermillu amigaateqarunanngilaq. Inissinneqarsimasut assigalugit inuttaqalernissaminnullusooq utaqqiinnarpoq. Uumasut angerlarsimaffeeruttarnerat assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarsinnaavoq, inissialli amerlanerpaartaat uumasuuteqarnissamut inerteqquteqarput. Amerlasoorpassuillu inatsimmik malinninnginnerat ajornartorsiutaanerpaavoq. Tamannalu uumasunut akeqarpoq. Amerlasuut allagarsisaramik anisitaassallutik, qimmeq imaluunniit qitsuk anisinngikkunikku. Taava soorunami inuit kaammattorusuppagut qimmeqarfiunngitsumik najugaqarusi qimmitaassanngilasi, qanorluunniit qimmiara inequnartigigaluarpallugu. Uumasut nipaat. Neriuuteqarpalunneq. Siunissamut nalornineq inuunerat marluinnarnik aqqutissaqarpoq. Taava siunissaq takutissuaa, siunissaq qaninnerusoq takutissuaa inuttartaassanersut imaluunniit toqutaassanersut. Nuummi qimmit qitsuillu angalaannartut 100 missaanniipput. Kalaallit Nunaanni uumasut ikinngutaanni kajumissutsiminnik sulisut akissarsiaqaratik sulipput. Tamakkuupput sapaatip akunnerani ullormi nutaami, tassa ataasinngornermi nutaarsiassaatigut. Aqagu silaginnissaanik neriuuteqartut immaqa ikigisassaanngillat. Aqagulu silagissanersoq tassuunnguaq silassami saqqummiunneqarpat takusinnaavat. Unnussiorluarisi.